No peb tuaj pe tsiab ntawm kuv tus thaub, xyoo no yog xyoo ob lawm na. Xyoo laus tas xyoo tshub tuaj, yuav tuaj nrog koj thov koob thov hmoov, yuav tuaj nrog koj quas niaj quas xyoo os yog hluas xwb os. Tuaj nrog koj quas niaj quas xyoo, yuav tuaj nrog koj thov koob thov hmoov os. Hnub no tsis yaug plig tub, tsis yaug plig ki, tsis yaug plig niam plig txiv os. Kuv yaug no kuv yaug lawm quav luaj dub, yaug quav luaj dag, yaug sub tawg, yaug sub ntshav, yaug hmab dawm tes hlua dawm taw kom koj tub koj nyab, koj ntxhais koj vauv, koj xeeb leej xeeb ntxwv ntsej tsis hnov muag tsis pom. Cawv. Nyob nram lawv duj nua twb nyob nram lub kaus sav. Yawg Ntxoov Khwb lauj, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, koj tub koj nyab, koj ntxhais koj vauv, koj mej xeeb leej xeeb ntxwv yuav tuaj nrog koj quas niaj quas xyoo, yuav tuaj nrog koj quas niaj quas xyoo, yuav tuaj nrog koj thov koob thov hmoov os. Rau peb txog cawv koj haus tsa, yuav nrog koj quas niaj quas xyoo, yuav xa nqaij xa hno xa zaub xa mov tuaj rau koj noj, yuav muaj nyiaj txiag xyab ntawv rau koj os. Koj txais koj tau na yawg Ntxoov Khwb na. Quas niaj quas xyoo quas hnub quas nyoog, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, koj tub koj nyab koj mej xeeb leej xeeb ntxwv tuaj nrog koj quas niaj quas xyoo os. Yuav muab rau koj noj koj haus, koj tshaib tshaib nqhis lawm muab rau koj noj koj haus na yawg Ntxoov Khwb na. Ib txog tas ob txog tuaj, tuaj peb txog cawv koj haus tsa, koj tub koj nyab yuav nqa dej nqa cawv nqa zaub nqa mov nqa nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj yawg Ntxoov Khwb os. Koj txais noj txais haus ces tau os. Koj txais noj txais haus ces tau. Hnub no yawg Ntxoov Khwb lauj, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm. Koj tub koj nyab koj ntxhais koj vauv yuav xeeb leej xeeb ntxwv yuav tuaj nrog koj quas niaj quas xyoo quas hnub quas nyoog. Yuav nqa dej nqa cawv nqa nqaij zaub nqa mov tuaj pub koj noj yawg Ntxoov Khwb os. Ob txog tas peb txog tuaj, tuaj peb txog cawv koj haus tsa, koj tub koj nyab, koj ntxhais koj vauv koj xeeb leej xeeb ntxwv yuav nqaij nqa mov nqa dej nqa cawv nqa nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj na, tuaj nrog koj quas niaj quas xyoo na yawg Ntxoov Khwb na. Hnub no ces koj tshaib tshaib nqhis nqhis los xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, koj tub koj nyab yuav tsis dej tsis cawv nqa xyab nqa ntawv nqa zaub nqa mov tuaj pub koj noj. Mus ntawm no sab tod tau kev kawg peb twb thov kev. Muab peb txog cawv rau koj haus tas lawm, hnub no koj tub koj nyab, koj ntxhais koj vauv koj mej xeeb leej xeeb ntxwv lawv yuav tsis dej tsis cawv nqa zaub nqa mov nqa nyiaj txiag tuaj rau koj na, yuav tuaj nrog koj quas niaj quas xyoo, yuav tuaj nrog koj thov koob thov hmoov, thov plig nyiaj plig kub plig tsiaj plig txhuv, thov plig tub plig kiv rov qab mus rau lawv koj cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv cov xeeb leej xeeb ntxwv ua neej rov tom qab na. Hnub no koj muab txais noj txais haus lawm, koj tub koj nyab yuav muab nyiaj txiag xyab ntawv rau koj thiab yawg Ntxoov Khwb os. Muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj, koj yuav los nrog pov hwm koj tub koj nyab, pov hwm koj ntxhais koj vauv, koj xeeb leej xeeb ntxwv nyob tom qab. Tshuav lawv yuav muab nyiaj txiag xyab ntawv rau koj thiab os. Muab nqaij muab mov tej los ntej ces mam hlawv nthab los ntawd. Nej yuav los hu kom deb deb. Muab tso kom ti, tso zoo ib pawg ces kho kom cov koj ua zoo ces mam muab tso ib pawg ces. Peb noj tsiab noj txhu na, koj tub koj nyab koj ntxhais koj vauv yuav tuaj nrog koj quas niaj quas xyoo os, quas niaj quas xyoo quas hnub quas nyuj. Koj ntxhais koj vauv koj tub koj nyab yuav tuaj nrog koj thov koob thov hmoov ua nqaij ua hno siav lawm ces koj yuav muab rau koj noj koj haus na, koj noj pov hwm haus pov cuam, pov hwm koj tub koj nyab na, pov hwm koj ntxhais koj vauv koj txheeb leej txheeb ntxwv tib si ua neej nyob tom qab kom tau noj tau haus na yawg Ntxoov Khwb na. Muab cov hnab yam ko lawm. Nej thov nej, nej txawj hais cas ces hais ntawd. Muab es ntais los tshuam cov koj. Tsis muab ceem li txog ntawm koj ces tuag tas. Tshem lub kawm lawm tod, cov nqaij thauj kom tas. Tsis thauj li tau los yom cov ntawd. Cov no yog cov xeeb leej xeeb ntxwv tub ntxhais vauv tib si na. Peb cov Hmoob Thoj no ces peb yuav tuaj thov koob thov hmoov. Xyoo no yog xyoo ob los, lwm xyoo ces yog peb xyoos ces peb mam tuaj xaus tsiab na. Nej sawv daws nyob tuaj saib peb cov Hmoob Thoj ua li no. No yog kuv tus txiv Ntxoov Khwb na. Nej sawv daws pom ces ho pab peb hlub thiab txhawb nqa peb thiab tej tub tej nyab tib si rau hauv no, muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau nws quas niaj quas xyoo ces thov koob thov hmoov lawm kuv tus thaub. Tseem mus los tshuav nws tej tug kis coob coob kawg li no na. Tsib tug nyab plaub tug vauv, tej xeeb leej xeeb ntxwv los ib loj sib luag laus ib yam nkaus li lawm na. Muab ntim rau lub hnab, ntim rau lub hnab no. Ces tuaj thov koob thov hmoov ua thaub, yuav pov hwm pov cuam koj tub koj nyab koj ntxhais koj vauv mus ua dag ua zog khwv noj khwv haus qab roob qab hav, nram mab nram suav tib si los tsom kwm tib si na. Sawv daws vam vam tuaj xyuas koj tuaj thov koob thov hmoov ib yam nkaus li na. Ntawd na. Noj. Muab tus me nyuam pas los xyeeb xyeeb. Koj yog nws cov ncej hauv koj, cov ncej nyob hauv koj. Tsis mus tod lawm. Txiv ib tug pas ntawm koj ne.